الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين صلى الله تعالى على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الله تعالى مختول رأيتب پیغمبرımız محمد حبيب مصطفى صلى الله عليه وسلم وسلم صلوات رأيتب ورمات بر توغاندار Мына ушул жерде сабак өткөнүбүзгө шарт түзүп берген Накиб хазратка анын уулдары Абдулхамид хазрат, Салим хазраттарга ыраазылык билдиребиз. Ошол мечитте кызмат кылып аткан сопуларыбызга ыраазылык билдиребиз жана ушул жерге бизди чакырып келген Кыргызстан мусулмандар дин башкармасынын муфтиятынын Ыраакы чыгыш, Сибир жана Урал аймактарындагы өкүлү Сүйүнбек ажыга ыраазылык билдиребиз. Анан ушул жерде келип сүйлөп берген Абдышүкүр ажыбыз бизге баш болуп келген. Кудай таалам баарын өмүрлөрүн узун кылсын жана имам дамбылдарга дагы терең ыраазылык билдиребиз. Биз ошол кечээ келген суроолорго жооп берген аракетин көрөбүз. Анан биринчи ошо кечээ айтылынып деги эле көптөн бери адамдардын арасында мындай бир түшүнүксүз болуп келген маселелерибизди бирөөнү айтып берейин. Бул жанагы такрар жамаат деген бар, билесиңер. Такрар жамаат деген жамаат бүтүп калгандан кийин келген жамаат, жамаат кылып окуйбу же жалгыз окуйбу деген маселе. Биз айттык. Эгерде бир адам атайын максат менен жаңы жамаат кылайын, элди бөлөйүн, жамаатты бөлөйүн деп фитна ниетинде атайын кеч калып келип, атайын өзүнчө жамаат окуса, Бул макру, бул харам, бул туура эмес. Анткени элди бөлгөн туура эмес. Кыргыз, тажик, татар, тажик деп, аяктык, бияктык деп бөлгөн такыр туура эмес. Жамаат бир болуш керек. Кээде имам адам жакпай калса эле, имам куюбайбыз, өзүбүз имам кылабыз деп бөлүнүп алгандар бар. Бул Кудайдын каарына калгандар. Ошентип келип бөлөк жамаат окуса, жамаат өтпөйт. Алар жалгыз-жалгыздан окуш керек. А бирок ошол биринчи жамаатка жетишкени ниет кылып келет. Ниетим бар намаз окуйун деп келет. Жолдо тыгын болуп, пробка болуп, башка болуп кеч калып калат. Кеч калып калган адамдар келип, жамаат окуса сүннөт жакшы болот. Бирок үч нерсени сакташ керек. Биринчиси, экинчи жамаатка жаңы азан айтылбайт. Асли азан жетиштүү. Экинчиси ага коомат да айтпайт. Үчүнчүсү эң негиздүүсү имам турган жерге келип уюшпайт. Тияка же тияк окуйт. Сырттан кирген адам бул негизги жамаат эмес экен деп ойлой турган болуш керек. Ошол сүннөт, ошол жакшыраак. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламдан бул жөнүндө бир канча хадистер бар, аларды айттык биз өткөндө. Телефондорду өчүрүп, же үн сабалга келтиргиле, андан кийин өзүңөрчө сүйлөшпөгүлө таксырларын. Базар болбосун бул жерде, макулбу? Мечит бир. Мечитке келип бирө уюм жоголду, уйду көрдүңөрбү десе пайгамбар айткан, уюң табылбай калса илайым деген. Ха, бул жерде жок айтылбайт. Жого эч да айтылмайт. Түшүнүктүү, ошон үчүн бул жерде дүйнөнүн маселесин чөнтөккө салып тура тургула, кийин кайрышага кирип кете бересиңер. Мен жакында японский кухняга ишке киргем. Ал жерде ак төштүн дейт, чочконун эти бар экен дейт. Ак төш итке айтылат, чочкого айтылбайт. Аны ак кой дейт аны. Аны ак кой деп тергейбиз, так төш деп тергейбиз. Же экөө тең барбы экен. Ошол жерде иштесем болобу? Азыр жумуш табуу бир аз кыйындашып кетти. Ушул сыяктуу дагы бир нече себептерден улам бир аз иштеп турсам болобу дейт. Эгер ошол жерден мусулмандар оокат жебей турган болуп, гайри диндер оокат жеп аткан болсо иштеп бере бересиң. Мисалы үчүн сен бирөөнүн ишине бардың, иш айтты, таксырым биз ушундай офисибиз бар. Биз кароолчу болуп иштейбиз ар жерде. Охрана ушундай бир бизде фирма. Охранниктерди берет. Анан бир овчаркеттерибиз бар дейт. Менин кызматым мине де сенин кызматың ушу итке тамак бересиң дейт. Завтрак, обед, ужин бересиң. Ит багар сенин ишиң деди. Иш адал барам, иш адал иш.
Анткан авчарка охранниктерге керек, аны багыш керек. Эми ошол итке арам оокат берсең, Кудайым сени күнөөкөр кылбайт, анткени итке адал оокат бериш шарт эмес. Ошол сыяктуу гайрымуслим, мусулман эмес бирөөлөргө аларга адал тамак жеш шарт эмес. Аларга биринчи кезек усулу дин, ыйман керек. Аларга качан жолук салыныш фарз болот, качан арак арам болот, булар ла илаха иллалла деп калма келтиргенде. Ошо калма келтиргенге чейин буларга фуруу шария гайр муталаб биа талап кылынбайт. Ошон үчүн мусулман эместер эле жевап келип аткан болсо, анда иштей бергениңиз дурус болот. Бирок ошол жана ак койдун эти колго тийбеш керек, колгап менен иштеш керек. Агар колго тийип калса, колду абдан жакшылап жууш керек, тешилип кете тургандай кылып. Таптаза болуш керек ушундай. Эми ошондой болгон күндө дагы башка жака иштегениңиз жакшыраак. Анткени бул жерде Кыргызстандын өзүндө 60 миң адам бар экен. Адаш бирөө бар жеп алган болсо, сизди көрүп туруп таксыр ошол жерде иштейт экен, ушу адалдап койгон бул эмне болгон деп жеп алса күнөөкөр болуп каласыз да. Чочконун этин кескен же бышырган идиштерди таза жууп колдонсок болобу зарылчылык болсо дейт. Катыран деп коет, идишти жууп көмкөрүп туруп тамчы там бүткөндөн кийин дагы жууп да үч жолу көмкөргөндөн кийин таза болот. Же идиштин ичи тептегиз болуп, азыркыла тегиз ичи мындай тештилери жок. Жууп туруп, кургатып туруп, таза тряпка менен 691 номерде машинаны алып койсоң. 690? 691 номер машина алып койсоңуз да жол тосуп калып тур. 691 номер машина. Анан салфетка менен арчып кургатып жиберип туруп, анан дагы жууп туруп, дагы кагаз менен кургатып ыргытып, үч жолу жууп кагаз менен кургатса таза болот иншаалла. Кукси. Доширак. İçsek bolov içinde eti özünçü paketke salıngan anısın koşboy. Damın çıkargan bulyon bar degele bulyonda koldan sok bolov. Bulyon degen emniden de salat ekende baylanıştu. Adaletten bolgan, Mısır'dan gelgen, Türkiye'den gelip halal degen embleme cazılsa anda ceyi veresin. Anday bol bolsa ihtiyat boluş gerek. Anan kuksu degen de hoşun da öyle. Adaldan bolgan kuksu, aramdan bolgan kuksu. Makaron özünçü belki spesi özünçü olgan. Eğer o şok atayın belgülü bir firmalardan halal deyip eme verilse anda cesen bir can. Мен повар болуп иштейм. Намаздарымды сүннөттөрүн көбүнчө окуй албай калам. Коомат айтып, мына микрофондун эхосун токтосо болобу экен, бул карылардын микрофону экен да. Сопака бар экен. Бул Куран оккан карыларга бу, мага эмес. Микрофонду алып. Жок, балды эле жаңгыра берсе керек. Сопуду айтыш керек, сопу кана экен жана сопу жүрөдүр бек. Шайло, каралып койчу. Микрофондун эхосун токтосо, ал карылар кайф кылып окуй турган эхо, бул бизге өтпөйт. Мен повар болуп иштейм, намаздарымдын сүннөттөрүн көбүнчө окуй албай калам, коомат айтып парздарын эле окуп калам. Раздевалкада же кайсыл жерде болсо да, кордон салып же таза жерге коомат айтып парздын эле окуп окусам болобу? Альхамдулилла, Кудайга миң мертебе шүгүр айт. Сүннөттү колуңа келишче окуганга аракет кыл. Такыр болбой калса парз деле оку, сүннөт калса парз калбасын. Парз калбасын. Биз иштеген жерде идиш аяктар аралаш иштеле берет. Мисалга халал эмес эт, фар, чочкон ар бөлүктөрү да бышырылат. Ошол идиштерден биз мусулмандар жей турган тамак аштарды жесек кандай болот? Жуулбай туруп, катыран кылынбай туруп жесең арам болот. Ошол эле жерде иштелген бычакты жууп нан кесип кетсе болобу? Bıçaktı yusan dağı bulut, bir en caksızı cerge. Sayıp dur tazalagan cakşı. Ya üç yolu cüp anışın dağılışın gerek. Rusya'da köp iştegen tuğandar magazin, kafelerin tuğuk niyeti, koydu niyeti de böyle cey verişet. Allah'a kanday değilsiz. Alcay'da Müslüman diye talip gelişmeyi ko. Men öyleyim. Köp cerde halal yemez. Oşol yet tamaktar cegen tuğandara çündürüp koyunuz şu. Арам тамак жесең, дуан кабыл болбойт. Дуа кабыл болбойт. Сурайсың бир некелердин бардыгын. О, Кудай, ушундай болоюн, тигиндей болоюн, байып кетейин, ушинтип жүрөйүн да кафенин ээси болуп кетейин, ондой эшпаттын кызына үйлөнөйүн, дагы бир нерсе үй салайын. Дуаң толтура, бар кабыл болбойт, харам жесең. Балам жакшы болсун, кийин мени куалап чыкпасын үйдөн,
Bay olup ketейин дейсин да, президент болуп кетип, депутат болуп ketейин дейсин. Баяганын бар-бар депутат болуп атпайбы? Дуаң бир да кабыл болбойт. Анткени жегениң арам, ичкениң арам, дуаң каяктан кабыл болсун деген хадис бар. Шектүү болгон нерсени жебегин аракет кыл. Шектүүнү таштаган болсоң арамдан алыс болосун. Өзүң өзүң алдаган менен аны баары эле билип турат да. Каяктан келген тоокту нети? Биз Бишкектин өзү тоокту нетин көп жебейбиз. Тандап жейбиз. Анан бир жерден Кудай берип калат го. Мен мектепти бүткөм, менин жумушума, жумушка барышыма маршрутка менен барсам, алыс ыңгайсыз. Автобус менен пересадка кылсам жакын ыңгайлуу болот. Карта школьника деген транспорттук картаны иштесем күнөө болбойбу дейт. Мектеп бүткөн бала карта школьник иштесе болобу дейт. Жок болбойт, алдап атасың. Капырлар алдаш бизге, барам бизге. Пайгамбар алейхиссаламга кече айттык биз. Müslüman zina kılışı mümkün, başka kılışı mümkün, bırak Müslüman aldavayt degen de bu aldoğunun bir türü. Şehadeti zor. Şehadeti zor degen jalgandan köylük böyle. Men pütkönüm mü, bırak pütkönüm esmin de ayeti ortasında. Onday bol boyut. Bu aligi yemedi aligi lay. Onu Tayland'a varat urgan bolsoñor, erkekler bir aktarın çoğaytıp, bir neke kılıp, bir aktarın kesip çıtap, men kızımın devirge tiyip alatken, tuğba jüri öğretken, korsa erkek eken tüyünde. Uşunday olup kalattan, da bol boş gerek. Ya, ya oluş gerek, tan da alda baş gerek. Uşakka kel vatasın, sen bir yaka viza menen gir vatasın, Rusya'ya. Viza menen girgen de, sizlerin tertiplerine saktayım, aldavayım degen, uvada degen söz. Ha? Uşakka viza menen gir vatasın, sizlerin tertiplerine saktayım, sizlerde aldavayım degen söz. Aldasan günü korup olasın. Oşun tövürsek, vardığınız ne olur? Bulcakta poğur bol, je tamak aş, jasap iştegen tuğandardın köbün körüp jürüm. Alar iştegen yerinde işbaşçılarga körünböstön tamaktar dar türdü nesiller jeşet. Men de jep jürgüm tüşümü, toktot degen siyaktı jaman tüş kirip, men de kurbanay gündön toktotup jebe kaldım. Maşallah. Oşol jep jürgüm tuğandar emne olot, akırette jop berişe, jop beret. Aşkanadan bekitip jegen tamaka jop beresin. Aşkanadan uğurdanıp bekit can tamaka cevap veresin. Güne olat kıyamatta cevap veresin. İnternetten tavarlar surap desen bolot. İnternetten tavarlardı zakas kılıp satıp alavız. Bir öller aytat da men surağandan göre bekitip jegen jakşıraak deyt. Sen surap jeyip turgan bolsoң, uşunu jesem aram körsötpöy jegen bolsam. Бирок көрсөтпө жей берсем сен көрбөйсүн деле. Ошон үчүн мен ушулар десем болобу деп айтсаң, сага жүрөгү жарылып кетейин деп сүйүнөт да. Эй, бул жакшы экен, чистоплотный экен депчи. Адам алдабаш керек. Куранда бир хадис аят келет. Эгер десең кайсы бир арам нерсени Аллахтын ыраазылыгы үчүн таштай турган болсоң, Кудай Таалам сен күтпөгөн жерден рызкын кенен кылып берет дейт. Интернеттен товарларды заказ кылып сатып алабыз. Мен жакында билдим. Мисалга бир товарды 300 рубльга сатып алсак, мен кошумча программа менен кирип заказ кылсам 30%ын же башка программада 7%ын мага кайтарып берет. Ошол программадан киргеним үчүн арзандатуу катарында деп колдонуп жатам. Бул процент жегенге кирбейби? Интернеттен. Бул процент эмес, бул кызыктыруучу. Мисалы үчүн, кээ бир жанагыдай бензин заправкалардан куйсаң, сага лотерея берет. Куйган үчүн акча сатып албайсың. Ошол жерден куйган үчүн, сага кызыктыруу үчүн. Анан мунча лотерея болгондо сатып туруп, ошондон оюн чыгып калыш ыктымалы бар. Лотерея өзү арам сатып алып иштесең, бирок бекер берсе кызыктыруу үчүн анын зыяны тийбейт. Бул ошол сыяктуу. Кызыктыруучу ал дурус. Мен нике убагында дарат алганга жетишпей калган эле дарасы нике кабыл болобу? Нике кабыл болуш үчүн тараттагы шарт эмес, кусулдагы шарт эмес боло берет, ал эмес аял киши аюз көрүп аткан болсо дагы жарай берет, ал эмес нифас көрүп аткан болсо дагы жарай берет. Кызык нифас кандай десе, ажырашып кетип боюнда кетти, төрөөрү менен иддасы бүтөт, иддадан эрге тийсе болот. Болгону жыныстык мамиле кылганга болбойт бүткөнгө чейин. Дарай берет иншааллах.
Экинчи аял алуудан аялыман коркуп жатам, бирок алгым келип жатат дейт. Bismillahirrahmanirrahim. Ayalıman korku atam, ikinci el algandan birok algın kölü atat deydi. Men dağı 12 kavat üyden sekirip düşkün yakışı görüyorum, birok korkum ölüp kalam de. Sen için düşmeyim o yerden. Sen dağı şu cülü ver korkusundan, o şu kork o şunday. Ayalından korkundur, ikinci el algan bol boydu. Allah o şu ayal etekin bekim karmap, İlk basında bekin cüde veriş gerek bunlar. Aşo birinci ayaldan korkup ikinci ayalga zulüm kılıp koyat. Katın dalışında alat. Anan keyin birinci ayal bilip kalganda ikinci ayal çıtap ketip kalat. Bunda erkeklerge katın alganga bol boyut. Bunlar aşo birinci ayal tuflisini tazalap kızmatın kılıp cüde veriş gerek. Kuraya şükür aytıp. Bir ayalın gönülünü tappağın, iki ayalın gönülünü taptakır tava olmaydı. O şey ayal nasip kılsın buğa. İki ayalı erkekler bölük. Allah'ın kursağını toyu uzat, gönülünü toyu uzat, gönülünü de kalat. O şeyler alat iki ayaldı. Bana bir ayalın hep tava olmaydı, sana bol boydu. Bu da duvarken. Bunu tüleyken. Atam köy içet. Dua kılıp koyunuzcu suranam. Özüm 5 vakit namaz okuyum. Davat kılayın desem akım yoktuğundan abdan cakşı bilem deyin. Dua kılınız. Davatı kılsanız adepsizlik bulut. Duanı kılıveriniz. Kuday talan getkiret. Başka bir öge davat kılınız. Atanıza kuday talan başka davatçı çiveret. Bırak ata kattı aytkanız. Ata, apa, Müslüman bir kafir olu atı nerek makam türü öğret. Alar dini kanda ekenden kat'i nazar, alarga cakşılık kılı bizge mildettü. Atene Müslüman bolu, Müslümanı mesbolu, arak içev, arak içpev atenege cakşılık kılı bizge mildettü biz. Bırak alar aramga cümşe satkarvayız. Kiçi peyildülük, sıpaylık menen baş tartavız. Atenege şunday mamile kılavız. Koşu ekendik, koşu ekendik. Köz açık tayyacım var, men ağabeyi de açsam bulur. Közün çaptırıp salsa bol avu deyip. Moldova alıp barıp, ce, anda kılbağanın günü ödeyip açış gerek be. Anın közün çaptırgan şu ağa davat kılgan. Davat bana közü cevalat anıkı. Ağa açış gerek çündürüp sen şirk desin. Uşunday ölsün, sen Müslüman emesin, toz oka düşürsün. Senin kılganın tuğra emesi de açış gerek. Çündürüp açsak, oşunda tuğra olur. Alıp koyduk şeyse. Köz açıktık kılgan, karta açıkan, uşunday kılganın bardık imandan çıkat. Oşol boydan ölse, ağa canaza buyuruvay durmattı bir tuğanım. Ağa bargan dağı bol boyd, işengen adam imandan çıkart. İşen betürüp bar bir görüp geleyende barsa, uşul adamga namazı 40 gün kavul bol boyd. Na işense, kayra kelmeyt Müslüman boruş gerek. Çolaştırganı varam, köz açıqa varat, kızım köyüge TV'ye kaldı, şuga bir okutu yollaştırıp geleyin, pazarda sodamı kıldırayın de, Ali Gıday, bazarda açıp bire durganlar var da. Al özünün yolu cavık uyuyunda senin çöntüğün kara oturat. Sen oşundan bar yolumu açtıram deyisin. Kayra yolu köyürük cavılat. Yolu kudayım açat. Sebeplerin al kudaydan sura. Hanefi mezhebi boyunca farz namazdan kiyin tasbih tartkan abzeli bir cet toluk sünnetlerinden kiyin bir. Hanefi mezhep boyunca dağı, sünnet boyunca dağı
Toluk sünnetlerden kiyin tespit tartkan sünnet. Parızdan kiyin daro tespit tartı olturup alsa, bu mekruh. Ankeni Peygamberimizin hadisini amal kılmaya koygan bulut. Peygamberimiz Aleyhisselam'ın ayalı Ummul Mu'minin Aişe radıyallahu anh'a aytat. Peygamberimiz Aleyhisselam parz namaz okugandan kiyin eğer sünneti yok bolsa tespit tartat ele, eğer de sünneti bar bolsa peşin Şam kurttan seyaktu anda sünnet namazını okup durup sünnet namazını kiyin tespit tartat ele deydi. Başka bir hadiste aytılan sahih hadiste Peygamberimiz Aleyhisselam aytkan parzlardan kiyinki dua kavul bolot degen. Parzdan kiyinki dua kavul bolot degen parzdan kiyin sünnet oku dua kılsan parzdan murda kılgan bolu eseptelmeysen parzdan kiyin ele olvatkan bolot. Parızdan kiyin sünneti tursa, tespitlerde oturup alganlar bir hadis kemal kılıp atıp başka bir hadis taşıtıp atıp degen söz bulut. İlimsizlik. Kaza namazı üyde, meçitte kanda okulat. Üyde kaza namazı kalaganda okuyorsun, meçitte kaza oku bakan cakşı. Antken namazı kaza kılıp koyu bul günü, oşol günü adamlara körsötü dağı bir günü. Tuğgandarım da turlama kaza oku olayın da olsan, ahmak deyip de bu kaza kılgan iken namaz okuan emez iken bu deyip ce adamlar körgünde seni nepil oku attır da oylup kala turgan bolsa bir gün kaza namazdı azan aytıp kovmat aytıp okuyu verip parızlar okula sünnetler okulgaydı eğer de tova ce şükür nepil namazda okuyu turgan bolsa niyetli kaza namazda kılıp duanı tova namazda kılsa bol ovu caray verip pardığı nepil bol verip misal üçün tünde oturup tahaccüdün ordunda çıkıp siz kaza okusanız tünde oturup nafildin tahaccüdün daha soğuğun arası hankeni turgama şakat bulmak bayıva inşallah. Biz küye mökövüz uruşa bereviz. Çok nerseler gedele. Men baktılu caşagandı tilek kılam. Ortağızda balavuz bar. Suranış sizden bizge dua kılınız çıdaydı. İlgeri bir ayaldı bir kızdı. Atenesi bir öge köyüge beri veriptir. Özü caktırıp yürüyen başka bir öğesi varken anan emne kılışın bilmeyi barıptır. Varsa köyüge köp çakpaptır özüne. Atası aytkan anan ayal öyle unuptur. Emi hazır acıraşıp gitsem köyünün sanın köyü etkenden biri oradan pörden beri etken bana. Oşundan göre oşul küyümü cakşı görün hareket kılayın. Varsa küyüsü dün kuyup şunday bir suyla böyteken. İşi pütörü nalakar oktaydıken. Tamak şunday ceytiken hareket etiken. Mal da eyleken de görse. Caman boluptur. Anan koy uşu küyüm baktulu olayın. Koyayım uşuğa nasıl uşu keneyim niye kılayın. Dip anan küyüsünü kereken de tayardanıp. Cakşı köyüklerin giyip tamakın casa yüğün taptaza kılıp. Ben sizi cakşı görüm. Ünday münday deyip cakşı planlarını ayıttıp cakşı hizmet körsete verirse bir ay öte öğütmeyi cenağı küyü ödağı on olup çırağı canıp ben de senin cakşı görüyorum deyip suyu payda olup dur da. Yemin oşol 60 yıldan beri yaşayıp biz gün sayın beni senin suyum deyip küyüm ayıttıp durat ben şu küyümün ötken başka bir cakşı erkek yok deyip bilen ben deydi. Adam her bir adamda cakşı görüngünde mümkünçülük var. Apalar ayran ötet bilesinler, ayran. Bir çaka sütkü, bir kaşık ayran koşut. Isık kılıp orop koysan ertemenin bir çaka sütün bardığı, bir çaka ayranga aylanat. Oşunda uyutku her bir adamda var urmattı bir tuğanım. Erkekte de kayaldağı. Özünün ayalın, özünün küyüğünün cakşı bir sıfatını tavap durup, oşun ısık kılıp orop koysan uyut oşa. Ana adamdan bardığı cakşı aylanıp getet. Erkek dağı, ayal dağı baktılı bulun hareket kılış gerek. Pas ketiş gerek. Toktop kalgandı biliş gerek. Toktop kalgandı bilsen, cakşı görün hareket kılsan cakşı olur. Men, kebir adamlar caman görüm. Adamlardı. Meşit jurnalistlerden, başkalardan, kede moldolardan, moldomestlerden, sayasatçılardan caman görüp kalasın da caman, akmak adamlar köp. İlacı olsa salam aytkın kelbeyt, dastorkunga bir oturgun kelbeyt. Anan uşul ericen özüm işte ettim ben. Kanda caman görsem dağı,
Oturup oşal adam cönünde bir 15 minut vakit böyle fikir kılam. Toğunu kara oturup, onu kara, bunu kara oturup, cakşı bir yerin tap, oşal cakşı yerin kayrağa iste oturup, oşal adam da özümü cakşı gördürüp, azıb oşal adamlar benim mamelim cakşı olup gitti. Kayağa kaçıp kutulaz, öltürüp koyuyorsun, öltür almaysın. Anın cakşaşka sen değil, akısı var anı gıdağı. Bırak başka ilan yok olken, kan da ilan kılat kesin, cakşı görüş gereken. Oşal kan da cemen adam bol olsun, anı cakşı görün, hareket cakşı görüp kutu kesin. Şunu da cakın bolup gitti, hazır kebirimin dostağı olup gittim. Oşanı sizler dağı tacirbe kılıp körgüler. Oğluya, şeyh, alım, domulla birbirine kanda ayırmalanat cana dereceler kanda olur. Oğluya degeni Müslüman bolup cakşamaldardı kılgan adamdı oğluya diye biz Kuday'ın dostu. Kuş oturganı bar oğluya. Oğluya mesleri bir yerine pişirip koyuptu, bir yerine oğluya dar gület tolku meçitke. Şu zamanda 60 bin adamdan Kuday'ın dağılam elep elep irgep irgep elep elep irgep irgep elep elep irgep irge oturup şu beyişke varganda birbirine şapaat kılıp yürsün de uşu oturgan darıma uşağı top top gelip koydu. Peşinden beri söz bol atat bir yerde. Oşu sen oğluya olgunca doktorasın sen. Sen oğluyasın. Sen beyişsin inşallah. Ha bol olsam 60 bin bargızı bir yakı batmaya kılat. Kudayı tağlam bir yaka gelgendi sana nasip kıldı. Uşağa gelgenin beyişke barışına dallat kılat inşallah. Sen korf olvaysın. Sen camandık görüveysin. İnşallah. Şeyh degeni şu Arapça molda degen söz. Şeyh çuvakacı, molda çuvakacı bu oldu. Alım degen ilimdü degen söz. Domula degeni o şu savak bergen molda degeni. Buna şunday. Namaz okuvay ötüp geçse kanday bolot deydi. Bir bala uşul sıronu berip meni dudalantıp cevapsız turup kaldım deydi. Dudalanıştın kereği yok. Cevabın, ben bilmem de vay etiş gerek, ben bilmesem demek cevap yok degen söz emez. 15-15'te koşsa, kança dese bilmeye kalsan sen uyalıp gitme de anca 30 da. Tılkı sen bilmesin bırak başka bilet. Şunun için sen ağa kıcanat bulma sen. Menden sonrasında bilmeye kalsa bana uyat, ben dudalanmayayım dağı. Dar öyle bilmeye etirken bu abi çıkacağından sonra da vaytan. O şu kişi bilet, ben bilmeyeyim mi? Ben bilmeyeyim. Bırak sen öyle o, ben bilmeye kalsam yok da öyle o. Bu bar cevabı. Ne kıcalat buluyorsun ağa? Namaz yok koy ölüp kız, namaz yok ölüp kız, şu tozu kaçıyor, niye kılat öyle? Kuday Teala'm özüyle birbirine kılı vermese, biz anı etabayız birbirine gidip. Kıyamatta birinci surak namazdan bulut. Namazdan ötüsün, anan kalan suraka cevap, öçürüt gelip, bulup olsun, başka surak bulmaydı. Namaz okuvaydılacak şikisi oluverdim bolovu, meşitke cerdan verim, kayırı verim, ihsan verim, iftarlık kıldıran, birineke kıldıran, birineke kıldıran deyip. Namaz okuvasan, kalganına suratta kulturvaydı. Namazdan egzamin bulut, andan giyin başkadan bulut. Kuruluşta, stroykada işteyiviz, tayamum darat alsak bolovu deydi. Suğuka baylanıştı o. Eğer de su menen darat ala durgan bolsan, oğurup kala turgan bolsun. İhtimaldu olsa, suuk deyip. Je oğurup durasın, oğurun küçöp kete turgan bolsa. Je oğurun küçöp ketpeyt, oğurundun ayıgıp, sakayıp ketüüsü, geçen deyip kala turgan bolsa, tayamın kılsan bolot. Bol olsa, bol boyut. Biz bulcakta okugan studentler biz. Cuma günü sabahtan boşa boğunduktan namazga katışalı ve kalabız, oşol uçurda namazı taşta oturavu deydi. Eğer takır ilgülmeye kalsan anda beşim okuysun. Bırak hareket kıl, dua kıl inşallah Kuday Teala'm cakşılık beret. Anan oşol mugalimine sülüyüşüp gör, barıp. Ağa, ecey, adam da. Şunda uçunda ben Müslüman mın? Cuma günü sizin sabah bulutken bana ursat verseniz cakşı olut. Bırak ben oşol sabahta okuyan hareket kılam. Koluna gelen hareketin hoş olsun seninki. Anam bol olsun, niye kılarsın, peşine okup veresin. Cakında apanız öttü. Catkan ceri caylığı bolsun. Cakın Müslümanlara ülgü katları aitip veriniz ki kanday uzattınız. Bişkek'e gelgende Kur'an okuttunuz bu. Sebebi degende bu ceride de Kırgızlar Atenes'e ötüp gelgende koy soyup Kur'an okutuşat. Paydası var mı? Degeli markumda uzattığı tuğrasında aitip veriniz deydi.
Apağız ötüp gitti, bugün 40 gün oldu. 41 gün oldu. Apağız 64'ünde öttü. Ömür boyu muğallim olgun İngiliz tilde. Apağız, atağız dışında urmat kılatıyla, atağızdı, apağız ömür boyu jakşı görüp öttü. Bir yolu, atağız dışında, ben öyle söyleyeyim, hazır bir 25 deken. Ana ben oşunda var mı? Bir de küçük çıkıp kalgam. Esimde var. Atamın maşinesi var lan. Bir Ayşe nevizde alıp kaça turgan bolup maşinesi var alıp kaçat da. Şu 78 yıldar eken. Anan oşunda ol Ayşe nevizde alıp azı del istep duram. Al Almatada işte taza şu Ayşe nevizde alıp kaçıp bergen. Atam maşinesi ben bizim aile ekili üçüle maşine ortuş ol vakta. Anan alıp kaçı oşunda büntü bana kız kaçıp anan gelinler cıgılıp çatıp koçuyor. Yani, aytır alıp kalıştı. Andan keyin oşentte oturup ertemenen geldik uyga. O tanga çuk geldik esimde var. Apam açtım de pulof guruç. Anan oşo güyüm gelse tamak açam dep. Atam gelbeye kalıp tünde menmen jürbödü. Açpaptır kazandı. Çay içip oşo menen jatıptır. Tamak muzdattır demdilgen boyunca. Men oşonu azır kaçın isteyem. Ayabay bana jağımdı pikir kaltırat. Güyüm urmattan oşun çalıktan geldi. Oşoğu arına pişirgan ploftu açkan yok. Ana ertemenin kayarı ısıtıp andan giyin berdi oşoğun. Oşoğun da ben açkanda ama tamak buzulmağın turgan hazır göz aslında şunday turadı. Biz apam atam ayılda şaşarı kötü atam ömür boyu mektepte direktör oluş dedi matematik. Ayılda mes şahardaki kişilerin çakası kirdegenini görüp kalavuz. Atam ayılda hiç vakta bir giyen göğünü yoktu kayrekinci olu giyveyt bolcu. Şunçalı kızmat kılat ile naskini bir giyet, çüte gülgende kayra başka naski giyet, dayı bu şunday kılat. Anan eç vaxta mektepteki bir dağadan biz dağ eç vaxta cakası kirdegen göynek yiyeni görgen yok buz. Ata bu şunday adam ile. Alemez, ben giyin 13-11 klasma olup kalganda atam gel çeşken gel, ben giyip arat boşum. Bana cara verip bir gün giyenge. Ana ben çeşip olsam inim dağı bir gün giyip koyu öğret ile. Atan giyimi giyiveresin o. Ana apağız görüp kalsaydı, apağız görüp de giyip kalıp kalıp da. Çakşı gönlükleri de hepsi. Aytar uşunday. Anan ayılda iş köp bulut, kan da iş bulsa dağı, oşol atanarga aytpağır, atanarga devey, atağızga bildirvey, uruşkan dağı başka kılgan terbiye kılgan apağız bulut ile bizdeki. Hançamınca tayaktağın dağı, uruşkan dağı, maktağın dağı, atağızga jetpep tötüle problemanın bardığı. Apağız şunday kişiyle. Anan apağız ötken günü ertemenin atam çalıp aittı, apan gitti dedi, uzattık. Doktorda olup insült olup. Anan, eğer de Allah Ta'ala deyip, atam şu sözü bana ait, ağa men aitişim gerekli. Ömür, yaşonun uzun ekendi, Kuday'ın aslında barı olup, ondan da paygambarımızga göğürük orun beretiyle 63 yıl veriptir dedi. Apanlar 64 yaş verdi, razı olgula dedi. Anan ayılığa gittik. 80 gün apağız insült olup çattı. Anan 80 gün jakşı olup, anan kayra karmadı ikinci yolu. Bir sutka karmap, paran erteminin bağımdat bulurdu, namaz okuyalı kaldı ile de. Bana darat aldır deptir karındaşıma. Anan darat algandan giyin namaz okuyum da kuğula karatıp oturguzup dur stolu. Oturgan boydan dağı esten gitti deyip, oşol boydan anan uzap kete verdi. Karındaşımız var, turmuş kaçı gelip, oğundu iştep çürgün, oşol oğundan gelip iştegen yerinden, apağızdı baktı. 60 gün degende çaçığın kırdırıp aldı. Antken apam karayımda oturup, cana çaçı düşüp kaldırdı karındaşımızın için. Ata çaçım aldı, çaçını aldı, bazı kayremi östü çaçı. Turmuş kaçı gelip, ben aittim, apam takdir uşundayken sen turmuşka çıkpağını, oşol apağın baksın dese gerek, emi sen baktıl olup getersin. Oğundu iştegen gelip, apağızdı bak 80 gün. Ben barı vattım testezeli, barganda oşol insült boğadan özüm bir veyağılat da. Şey şepti, aslındağa şey şepti, bir günde 10-15-20 yolu kaçın almıştırı vattı. Hiçbir kir başka günüze görüngen yok, şunu dağıl uzattık. Ötkende mal soygun yok biz. Atam cıl kap gelip aylayıp durup dur, bana bırak soygun yok biz. Antkeni biz oşol, jalan Kırgız tuğandarı yaşayan yaşayız biz. Ayıldı, jalan Baymundus'ta. Anan oşol nemen atam aittim da, niye kap geldiniz desem, men soyundan kap gelgen yok bunu deydi. Men şunca yaşayan cüvayına soy ve koydu degen sözden korku öyle kap geldim deydi, buna turat dedi.
Anan bir anı baktık, anan giyin bir iki üçümadan giyin, kayra varıp, el çıkırıp Kur'an okuttuk anı. Antkeni tuğanımız köp, tuğandarımız köp, el jurtuğuz bar. Anan, andan kinalıp ketken yerimiz yok. Elge çay berip öle jürgönbüz, oşol çaydın katarı berdik. Estelik koygon jok buz. Çoğun neviz ölgöndü, estelik koydurgan emes elek. Anan apam ölüp, ertesi Kur'an okutup kayra gelese katam aittı. Men apam ölgöndü, sen çoğun engestelik koydurup bayağı koyduk, hem sen apan öldüm, ne kılasın dep atam suradı. Ana men aittim, sizin apanızga dağı, bizden apanızga da estelik koyduk, Kur'an okutup durağız dep cevap verdim. Bişkek'te Kur'an okuttuk. Antkeni büyüdü adamlar tımbay geliverigenden oşulardan bardığın Kur'an okuttuk. Kur'an okutkanında Eylim degen kafede okuttuk. Bişkek'te bilesinler kafeler, çoğun kafeler, restoranlar var. Allah To degen var, Son Köl degen var, Tağay Bi degen var, Gova'dan gele turgan. Alcaka bardığımız gelgen yok. Antkeni ısırap kılgımız gelgen yok. Ben şuğa razı oldum. Kur'an okutkanında ölüm ulu, uluk, ölüm ak. Birbirine karşılaş bolup jürgen, düşman bolup jürgen, birbiri karışpaya kalgan adamlar da oşul jerde bardığı gelip çoğu Kur'an okutup ketişti. Sayasatçılar dağı, başkalar dağı. Ben oşul nerselerden razı oldum. Apa oz aytat, bizi töre atkanda Şimdi deyip, törötün aslında deyip, eşit aslında çıkık alsam deyip, aksakallar oturup dur deyip. Bağırdı, aksakalçandan sel de tağını olgan deyip. Anan, ne oturat bunlar deyip, deyip, anan kayra kaçıp bire kaldım deyip, aksakallın hıvı. Anan, kızım gel bir nesi deyip, bana bir nesi bana cediriyor, bana batayı verişti deyip. Anan, şunu doyun, senin törögüm de ait et. Birinci klas olup kalgan da oken, apam, Jetelep meni ketip atkanda dağı birinin bar, karındaşım bar. Anan göçönün başından bir aksakal çıktı. Sakalı var kişi geldi dele. Apağız ayılda gelinler yolu arkaya salınat da yolun aslına salıp anan bir üydün canına var durgan göçödü. Dualı var, dualı karıp aksakal ötüp ket keçe aslına ötkönemez turda şol yerde. Biz etekinde karap durağız, aksakal getip anan biz duvar bizge salamaydı ötüp ketti. Aksakal Çoğun göçü, maşını iki maşına batat, bırak o şu kişi ötüp ketken geçeyin, aslında karşı çıkan yeri yok. Esse ruhağında, ben 75. yıl tutsam, o şunda 80. yıl olucu. Hazır aslıngan, ayaldar, başkalar süzüp tevele ötüp keteyin de kayra, bunda kaçasın. Çok, o şaka turdu, ötüp ketkeni inan biz bastık. O şun, estep duram daima. Biz soğuda işindeyiz, akçağız topta olmayız, gündeyiz soğudağız, tavarga yönetiyoruz. Siz aittiniz, turgan akçağa zeket veriş gerekti, biz o şunda kayısılışa zeket veriyoruz. Tavar da akça. Ha? Tavar akça. O şu tavarın bağısı dağı esepteled. Turgan akçağa koşulad. Men organizasyada cümüş kılam, instrument i materyal alavız. Biz ar daim klient bulvağı olduktan arzan bağda beret, Bırak çekke öz basın cazat. Anın akçası kanday olut. Oşul organizasyonu alda vatat degen söz. Ha, sen ayırdın 60 son kalasında 80 tonu cazdırıp ana 20 tonu çöntü yöne kalat. Cakşemez. Dayım ele men anday mınday kıldım degenlerin söylüyorgan sözlerin kaceti var mı? Degele men sirep söylüyorgan sözge kanday cevap veretelen. Zunçuk baş gerek. Bir adam sana camandık kıldı, turam esikeni bildin mi? Anın caman ekeni dalil degenin gereği yok. Oşunda ele mamele kıl boldu, büttü. Aga sen camansın deyip şündürüştün kaceti yok, uruşkanın kaceti yok. İt ürse misal üçün. Ket dedin, ketti boldu.
barı alıp itti uruşup, sen ürdün bana. Ben urultele kılvaytelem it. Ben cönle ötüp getir atkan bu şerden. Çok sen bana ne ürdün bilveyim. Gereği var mı yok mu şunun? İt üre veret, kerven jüre veret de kendi kağıtka cazdağı çöntüge salıp koy. Oku da kare salıp koy, kete ver, oldu. Emine de çündürüyorsun ama ben düşünmüyorum. Al hoşundayken boldu, büttü. Senin caşoğun hoşuğu arzıyla. Apağız, hiç vakta bunu alıp verdi, ayetken emez bizge. Eç uakta apa ata uzga şunu giyizbedin de aytkan emes, uqkan emes biz. Biz bir uakta 5-6 bir tuğanbız bardıq student bolduk. Student bolgan apam aytat, gün sayın nancavat bolçum deyit. Nancav, anan 10 nangılıp tüyüp, bu studentke jiberem, ertesi çap buğa jiberem, ertesi çap buğa jiberem, ertesi çap buğa jiberem. Oşentte okutkan bizde. Rusya şaharında iştep jatkan migrantlarga halal akça tavuğun aytıp koyos bu deydi. Misalı hazır kızlarımız denesin satıp akça tapkandar bar. Erkekler bolsa adamlar işletip arbi balanın üstünden akça jegenderge kanday deysiz. Jana alsız jigitlerde küştüü baldar tonop dolu yalışkandar azır kuvakta öte köp uşul jigitlerge jakşı sözün üstü aytıp koysanız deydi. Lölüden batır çıksa elin çavat degen söz var. Sen oşen tuatasın birok sen üstüne gayra bir çoğunluk kılat. Sen bürüge doluya oturup başka bir net korktu otasın mı? Oşunda kutulamda oyla o sen. Kınırış 40 yılda. Azır 40 günde dele bilinet. Aylan tezile gelip kalat. Uşu gözü üstmenen göp nesini gördük. Bir çoğun adamdı uğurdap uğurup ölgünge sebep kılıştı. Oşunu öldürdü degenler 40 günü öz atılı ölgünün adamdan ayıştı. Başka bir önü bir kameraya tarttı, uşunday kılgan iken özü tez el uakta kameragandan da caman avalda tartılıp uyat bolgonun görüşüttü. Azır uşunday urmattı bir tuğanım. Eğer de sen bir kızga varıp zına kılsan onça pul tölöp. Oşu menen kutuldu da öyle var. Senin üyündeki ce ayalına, ce karındaşına, ce apana, ce kızına bekar zına kılınadı. Sen uşu menen kutulup ketip kalam da öyle var sen. Eğer sen başka bir onun kızların o şentip cürgünge sebep bulmazsan senin de kızın var. Sen de kaldan küçten tayağın uvağın gelet. O şunda caman avalda kalasın. Ayıp dözünge ona görüşün gerek bulur. O şun alsız cigit, canı gelgen cigit, o şunu kıynap akçasını alıp kıyın bulup atasın. Senden de küçten tayağın uvağın bulur. Andaylarda gün sayın görüp cürüyoruz. Bekter getet, bel kalat. Beteye getet, bel kalat deyit. Bekter getet, el kalat. Senin de kalın getken o vakit bolot. Kızlar boyunca, aga biz gün ölüyüz. Eğer de biz civervesek kızlardı. Eğer de biz kızlarımızı işletmesek, üyde baka turgan bozuk alır amp beytele. Hiçbir kız, men uşintip can bakayım deyip ayla oyt. Üyde tamağın pişirip, baldarın kırıp, güyesin kütü alganlar bir ayal zatı kağılaydı. Abruk, Allah hoşunda işe tüşü atkanına biz erkekler dayama sebep buluğuz. Bizden başkalar da gelip işte odat, bırak. Allah'ın erkekler işte odat, ayalılar emni taap gelgen cev odat. O şol erkekler işte gündüğünde bizden ayalılar işte odat, bizden erkekler emni gülüp odat. Esel ayırın erkekinde yok, dınkıyı alıp, o şol taap gelgenin cev. Oşa tapkan pulga maşine minip 20 yıllık 10 yıllık pulun çaçıp jürüt. Oşa durdan kem biz mi? Niye Allah oşa nitip biz öntmeyiz? Namus gerek.
Алар жыргагандан башка жака тийип, башка жерде жаман кылып жүргөн жери жок урматтуу бир тууганым. Сен албаган үчүн тийип атат. Эгер сен кыйын бол эки аял алган болсоң, ошо жака кетпейт эле. Ошо бечара карындашыбыз. Бирөөнүн таягын жебейт эле. Бирөөнүн сасыган пайпагын жуубайт эле. Бирөөнүн баласын бакпайт эле. Сен эмнеге кыйын болуп атасың мен билбейм. Дагы Москвада турган кыздар тепкиле уруп коёт. Сен уруш керек сени. Сен эмне жардам көрсөттүң? Ошолор ошондой болбогонго. Алдагы тирүү жан. Аялыңды калтырып биякта жүрөсүң 10 жылдан бери. Үйлөнгөндө бирөө өшкөзү башка өпкөндө эле жериң жок. Ал эмне өлүкпү? Сенин жаның бар, ар ким менен жүрөсүң? Ал ким сага, апаңа кызматчы, ким ал? Анда зулумду кылган болбойт. Эмнеге аялдарды коргулуш керек? Апабыз аял, кайненебиз аял, карындашыбыз аял, эжебиз аял. Кайсыл жерде аялдар коргу болуп аткан болсо эркектердин акмактыгы. Башка күнөө жок. Özümdü korkuş üçün pistoletçe elektroşoker koldansan bolot. Üyde namaz okup jatkanda jaş bala aldığa turup je sajda kıla turgan jerge olturup alsa je aldından basıp ötüp kesem ne bolot? Eşteke bolbayt. Ötü öğret al jaş bala. Astına oturup alsa sajda ketip atıp kolun menen jaka jıldırıp koy sajdağa bara beres. Paygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in üstüne ne böyle çıkıp alsa sajdada turu öğret ele. Kaçan düşkünde sajdana götürület ele. Түшкө Мухаммед саллаллаху алейхи ва саллям кирсе эмне болот? Кудайдын берген ошол шүгүр айт. Кимдин түшүнө пайгамбарыбыз кирсе, өзү кирген, өзүн көргөндөй сооп болот. Бирок бир маселе пайгамбарыбыз туралы китеп окуу дагы пайгамбарыбыздын сыпаттары кантип сыпатталса, ошого туш келген аныкта. Анан шайтан кирип эле мен пайгамбар деп коюш деле мүмкүн. Көптөр айтат, пайгамбардын бетин көрбөдүм, жүзүн көрбөдүм, мындай экен. Мага келип сурай берет, пайгамбарды көрдүм деп. Отурчу кандай айтып бер мага дейм. Көзү кандай экен, мурду кандай экен, оозу кандай экен, сакалы кандай экен, кийими кандай экен деп сурайм. Анан китепке туура келсе туруп кучактап, эркек болсо албетте. Куттуктап, анан кийин айтам, сүйүнчүң жакшы экен деп сүйүнчү берем. Анан түшүңү жуу деп менин күйөөм өтө эле кызганчак, эшикке да жалгыз чыгарбайт, эмне кылса болот дейт. Жакшы экен. Бирок ушунча кызганчактар болот, аялына чымын конуп кетсе, чымын конгон жер дагы келип, эмнеге чымын конуп кетти деп ушундай кызгангандар бар. Андай болбойт. Андай болбойт. Кызганчактык чеги менен болуш керек. Үйдө отурган жерден деле кызганып кеч күшүнтө бергендер жакшы эмес. Анан кээ бирлер дайус болот. Дайус деген бул беш жыттабайт. Айылга барсаң аяш аяш деп бири менен бири кучакта өбүшө берет. Таптакыр акмакчылык. А бир күн Куран окуган жерге барсак, аялы, күйөөсү, аялы, кызы турат, киргендин бардыгы эркек аял деп бардыгын өөп анан кирип атат. Бүт күчө карап отурдум. Анан кийин Куран окуганда мурда айттым, мына өбүшкөнүңөр туура эмес. Эркек аял өбүшкөн харам. Андан жаманы эркек эркек өбүшсүңөр, гейсиңер, минесиңер. Аял аял өбүшөт экен, силер лесбиянкасыңарбы? Эркек аял түшүнө менен тартат бири бирине, силер минесиңер бу? Биз артистпиз дейт. Эми артист болсоң сага шарият жокпу? Андай өбүшкөн туура эмес. Үйдө отурганда эркек аял аралаш отурбаш керек. Достору келип аялдары менен, аялдар бөлөк, эркектер бөлөк отурсун. Уят, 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 намыс керек. Чочко болуп кетет адамда, чочко. Кызганбайт, андай болбош керек. Аялыңа кыска кийгизип коюп, жанагыдай лашина кийгизип коюп, жетелеп жүрөсүң көчөдө. Бырыштырыштардын баары көрүнүп турат шымды сыртынан. Уялбайсыңбы? Кантип жетелеп жүрөсүң сен мен аялым деп. Жаңы үйлөнгөндө аялыңдын бети элдин бардыгына, бардыгы келип өөп кучактайт сени. Жаңы үйлөнгөндө көрсөтпөш керек аялды колдон келишине көз тиет. Эң сулуу болуп турган күнү төргө чыгарып көргүлө менин аялымы. Көзүңөр тийгизгиле.
Arağı çi bana düşündüp kargış çürük öyle de boşan yürünür bizde çi. Al kantip cakşı bala tuydu. Adamlar közümüne zinanın barını bütürdü. Kelin köşeye de duruş gerek. Toyda tör demez. Ben can ile orundum. Üyde özümdün tuğgandarımın aldığında yolu kucak çözüse bol oğu. Atanızın aldığında, kaynatanızın aldığında bir tuğan tayeke, apanızın ağa sinisinin aldığında bir tuğan erkek ağa ininizin aldığında baldarınız nevere çeverenizin aldığında küyeğinizin aldığında cılan başı söğünüz bol övered. Kayını kaynağın arasında cılan başı yürgen bol koyd. Tayekelerden baldarın arasında cılan başı yürgen bol koyd. Oşanday. Tüş yönünde de ayıp verseniz, men tüşümde Mekka'da Kaban altında cürüp tüş gördüm, süyündüm. Manisi kanday, kudayım beriptir. Kanday, cakşı niyetin bolsa şoka çorup koyuver. Namaz cumada namaz bütüp bütpöyel adamlar biri birin türtüp tez ele çıkıp yetişet oşalarına cakşırağa söz ayıp koyuşumuzu suranam deydi. Hem işi vardır, işi olsa niye de ayıtağız? Bırak 3 minüt kütüp dursan inşallah bütün kalat bağırdığı. Atay alıstan geldin. Ana bırak savağı var, başkası var adamlardı. Karmağanın gereği yok. İtalya'da ecem var, İtalyanistin üyün cinap işteyip. Üydün eğesi özleri sıyıngan süretke künde bir temenin siviçe küyüz deyteken. Allah'dan korkup aran küyüz deyteken, men Hristiyan bolup kalmadım mı deyit? Yok. Çırak çakkan da öyle şimdi koyuveret boldu. Ağa işe mi bese, siveçe cevap koydum desin, şu siveçe cevap koydum desin, çırak çakkanda yacaksın. Etikat kılıp etendaydı. Ana surap koyuş gerek, bunu soğuğu, bana ola sana ola o desin, anda öz candırıp kalat da koy soğuğunu özüm alayım de. Bu soğuk bana ketip kalıp sana soğuk yok, kalmaysın mı de, İtalyanca çündürüp koysan, alayta koy soğuğunu özüm alayım de. Eğer özü görmeyi durduğun bu candırıp öyle koy. Ana görse ait düşünüp soğuğu sen bana ketip kalıp yürümezsin, sen soğuk yok kalıp edip koysan. Özü alıp kılattı inşallah. Bırak Şam'da caksam soğuk bolot dep niyet kılsan anda turamez mesele. Eğer o şunu ayıtı atkan bolsa, işlerinin Katar'ında keti atat da sen de etikat şunu da hoş gerek. Ha bırak özünde caktırganını aylasın görsen cakşırak. İtalya'da cengem işleyen cerde namaz okuganga bolot durgan cerde imenine kıbıla tarafından krestikler bareken emine kılığı gerek. Okuvay koyganınlar okuğu gerek. Krestik cevap koyuyorken bu çocuk şey olur. Bolu hasta sunkasın koyu alsın. O şun dua alıp tosup okuyu versin cebir ne kesin. Boşa koy tartık koysa çocuk şey. Çoluk ilip duru üstüne gine okup dur gine anan çoluk alıp koysun bolu öğret. Men köm körümçü catsam çocuk şey uktaymın. Akem tünü köm körümçü uktap catsam oyu götüp köm körümçü cat kızbayt deydi. Ova antip çatkan makruh şariat boyunca adam tümçü koyulup kalışı mümkün. Özün bilveysin oşanın için antip uktava. Bırak başında, can başında uktava, uktakan da gönkörü çüşüp kalsan ağa güne gör bol boyusun. Uktakan adam kılgan içine cevap vermeydi de. Bırak uktamış etip kılsan anda bol boyut. Menden bir adam çoğun summadak akça surağan ele. Men berip turgam. Anı kayra öz uvağında bergen. Anan da gandan da çoğunrak summadak akça suradı. Men bir ödün ortamçı oğlu alıp berdim. Anı kayra berbeye jatat. Ortada men kıyın yolda kaldım. Mende mınday summadak akçam yok. Emne kılışım kerek. Özün kılgan iş öz başına muş. Seni kim tüşte dörtteğe? Emi sen tölöp verişin gerek. Bu kefalet de koyat. Bere ver degeni, o şey ben tölep verim degeni. Bırak menden akça alan adamın akçaları, maşineleri var. Men barıp sırasam akçam yok diye verir. Zaloko işteki bergen emez, sotko berenize menden akça aldığın kağız yok. Bırak mı akça bergenler, beni kamatan deyip çatışat, emne kılığım gerek deydi. Bilmeye kaldım, niye kılışın gerek ama? Sotko ver almasan, başka kıl almasan. Tölöp ver anan, berse sen özün alasın, niye kılasın başka?
Öylen iş kılış gerek. Biz duvarda işteyiz. İnternetteki pagodaga işensek şirk bolobu. Yok tuğanım, o şirk emez. İnternetteki pagoda urmattı bir tuğanım bol, tecrübe negizinde bolgon nerse. Ha? Batıştan şamal gelse munday olot, tündükten şamal gelse munday olot, şamaldan gradısı munday olsa munday olot degen tecrübe var köpçülden berke. Oşon negizinde bolgon nerse. Динге менет кылган жүргөн кудамалар Орусияга келгенде сүннөт кийим менен жүрүшөт. Бирок бул жерде имамдар каршы болот. Себеби Орусиянын мыйзам менен таблиг жамаат запрет болгон. Сиз устат албетте билесиз, бирок Аллах жолунда жүргөн кудамалар сүннөткө бекен болуш керек деп айтышат. Сахабалар да кычышкан, бирок алар сүннөткө бекен болушкан дешет. Таблиг жамааттан Аллах разы болсун. Биздин имам жамандаган жерибиз жок. Кечирес Орусияда Мекке тартип менен жүрсө деген ойдобуз. Biz de aytıp atalım şunun bardığın. Hikmat doğuluk gerek. Çapan menen, plaş menen ordun toltursa dağı bolot. Söz türdü, göğün ökmenin toltur şart demez. Ce bir, o şu cerge ıngaylı şutlu bir giyin giyse dağı caray turmattı bir tuğanım. Darihi madun tafi darihim, ardihi madun tafi ardihim degen söz var. Bu degen kaysıl cerdin, elin cerin cerdin sen o şu el nırı nırı da. Eğer o şu el nırı karşı gevese dinge. Mürzönün esteliklerini ondop tüzdöp uvar kakılsa bolot. İşin oşa olsa. Anan özün atan estelik koyup koysan buzulgan yerin kayra ondop onu pışıtma. Onu tezilek çok kıl orunumda acak şimdi kakılıp toprak gülse yap koy. Mürze tolgondan kiyin emne kılığı gerek, kotoru gerek bu yok bu. Oşa koy düşünmeyim ben. Adam ölgöndü üyü kalat balasına. 70 yıl yaşayın. Ölgönden giyin esterlik koyuyorsun, 1000 yıllık türü öğret o yerde. Bu kayaktan cerdi mençikte aldı. Eğer esterlik koyulmasa, akır koyulup gömülgönden giyin bir 25 yıldan giyin, o şolcuları tekizde, o şolcuları yüksesek ol otele. Akırı bu adam aleyhisselam uvağından beri adam öl vatat, öl vatat, öl vatat, gömül vatat, gömül vatat. Esterlik koyuverse, koyuverse, akır var kayaka yaşayırız. Kayerge koyu kaytaravuz, kayerge üy salavuz, kayerge magazin salavuz, kayerge bassein kuravuz. Kasım Tınıstan nesteligi, şu ağacı nesteligi, Abi Şükür ağacı nesteligi, Murat Damla nesteligi oturup, esteligi cerdin bari tolup kese, cerdin çoğuyu olsun, şarkı olup yürü olsun. O kayaka meçit kuravuz. El estetik örgülü çö. Adam da akıl doluk buluş gerek. Hazır oturgan cerdin mazar bulgan bir vakitte gerek olsa. Өткөндө окулган. Күйөм экөөбүздүн ортобузда бала жок, искусствени кылганга да болбойт экен, бир тууган кайнемди донор кылсак болобу? Күйөм айтпа, же мени кое бербейт дейт. Болбойт, зина болот. Эгерде балалуу болбой аткан болсоң, а Кудайым бала бербептир. Takdirga narazı ol, ırazı ol. Balalı boluş, bol olsun, günahkar bol olsun degen söz yok. Eğer Kudayın bir veya etkan bolsa, razı ol. Anan kaynini donor kılganın cakşı emez. Ol, cengenin bir sani kaynısın degen söz o. O, tuğra emez söz o. Biz işteyken sıklatka, konfet, peçeğine datası çok gelet. Anan biz bir cümacı 3-4 günden ki satavuz da o şu satılgan kündün datasını koyuyoruz. Sıklat başçısı o şunda kılgıla deyit. Uşul iş doğru avca Müslüman emes adam koysun bu deyit. Siz koyuvanız aldavanız. Ha? Şu başka şıklığın hareket kılınız. Bişkek'te de kuşundaylar var. Marketlerde bassan, Kıtay'dan pomidorun Kırgızstan'dakı de aittirip çat, ben bilem de. Akırın sırasam, uşun tu aittirip çat deyit. Aldakana koşulma sen. Başkıştapkan hareket kıl. Turmuşka çıkkan son, ayalga erkek cevap ver evi. Ova. Sebebi bazarda tacikterde sözü kalavuz, kırgız baldar cumaga köp gelet, bürok emine gedir ayaldar coluk salınbayt.
Namaz okuvaydı. Sizlerin erkekleriniz alsız bu. Ayaldan bağırı bazarda küyöğünür, kayakta deşet. Bul talaşı tartışıp köp uruşavuz bazarda. Şimdi de bizim kırgız erkekler alsız cevapkerçiliği yok bu. Cevapken oşol. Erkek erkekte kadır varken cevapkonu oşol. Namusun cevapkonu oşol. Uyattı getirgen oşol. Алар туура айтышат. Алар туура айтышат. Эми алар деле периште болуп кеткен жери жок. Алардын да иштери бар, бирок биз өзүбүзгө жооп беришибиз керек да. Ушул маселеде алар туура айтышат. Уялышыбыз керек, намыс кылыш керек. Акмакчылык бул. Kaynağalarım benim yaşayım cumuşka baylanıştığı köyde noç kalıp kalan canı turmuş kurganımız noç düştüysen bol oğu deydi. Kaynağalarım benim yaşayanın neyesi var, noç düştüken neyesi var? Burada alıp almayı sütletsem ne olur? Çok noç düştüken bol oğu deydi de. Noç da işteye ver, eğer işteyken cerdi sana korkunç bol oğu turgan bolsa işteye veresin. Köyün o şoka makul olup yeger kılbatsa. Anan kaynağalar bence şahit durganımızın uyudu, bir bölmede kaynağının yalgız kalınca bol boydu. Anan cilan başı ürününe dağı bol boydu. El hamuğu mautun deyen hadis var. Kaynağa menen kaynıydın kovadanda şekten beyt, oşundan göp nerse bolup getirdi. E tuğan eken, tuğan eken, cengel siken, kaynısı eken de koyut da, köp oşundan gelip çıkart göp nerse. Küyöm menin çoğu işteyiz. Men akçanı surap alı işletişim gerek mi? Bürö sadaka surap kalsa bersen bol oğlu. Özün aylığını özün bilesin, ötüğünü törgülesin. Menin bana, bürö ıntımak bulgun cakşı. Intımak buluş gerek. Intımak bulsa bardık orduna gelet. Menin balam 3 yaşlıka çıktı, süylevey atat. Emne kılsam bulut, cerdan berin işçi. Duvağıl, zandam içir, doktor kapar, balkin tilin kestiriş gerek düğündeki. Benim balam 6'a çıkınca çeyiz söylüyorum çok. Makka'da cürdük. Anan apam telefon çalıyor böyle balam söylüyor ve kalabı da bir ilay verir. Ben yaşakım. Bir eli apam kıyıyordukken çındığında köp nersege. Ölüp kalsan ayağın gütöt bir yıl yarım yıl. Erge teyip et et. Sen çatkan divanda başka bir öç et et. Daha başka bir ölür. Baldarın dağı ilay bir ilay bana unutup kalatık yesin. Bırak hiç unutmadan apa yine. Ben özümün balam öyle boyum. Anan hazır olursam korkum. Altıga çıkınca benim balam Abdullah söylüyor gönderi yok. Makka'da cürdük. Bu koştuna Arap söylüyor. Bu Tacikçe söylüyor. Bu biz Kırgızca söylüyor. Bakçada Arapça. Adaşıp kalan baytör bilmeyim. Anan altıga çıkanda göçüp geldik. Karaşan'da yaşadık 3 yılday. Hem hazır söylüyor. Toktat olmayısın. Ben Kudayım benim dese beri öğrettik. Yani dilinde de gösterirken yok buz. Belki babamın duası oldu oksaydı. Ben STV bizneste işteyim. Tivet medisinasının darıları köptögün adamlarına şifa cevap, rahatsızlığın taap aytışat. Köpünce orus ulutlar, özüm dayabay oşol adam şifa tapkanda kuvanam. Bırak STV biznes haram deşet. Eğer adamlar şifa taap çatışsa, akıretteki dele cakşı bolup çatat kodep oyloyim deyip. STV marketing kaçan aram bulut siz bir adam ap geldiniz o şerge ap gelgen için sizge tıyın tölüp erişet bul adal anan siz alıp gelgen adam başka bir ön alıp geldi sizge o şundan tıyın çüse bul aram o şundan narca aram götet de birce adal ata var da ayıp çok al tatı verseniz bol öğret. Bizde köye muşul cerge alıp gelip emi taştap ketti. Kızım benim boyumda da var, atenesi de karşı şovuzga. Kaynata kelin dursa şariatta var bu deydi. Kaynata kelindi, kaynata emez köyüsü de kural bay, durgan kabul bay, aram. Emi taştap ketken bolsa... Eğer benim kolumda olgun da ceza vergen de özüm biletelim. İçip koyatelim o şovuş şovandarda.
Bıçıp koyatırım. İtki salıp üretilirim. Geçirken cilden bardağım. Kırışı uçuk olma çıkarsın dedi. Kellesi çıkarsın. Nun okuyalı oyunu. Başka ulutka turmuşka çıksa bol o. Eğer takva oldu çıkabergen cakşı, ulut bölmüyoruz biz. Bırak kol olup kalba degen söz. Hatta neyin kolundan alıp öte turgan bozu en cakşı. Ulut bölmüyoruz, Müslüman bozu çıkabersen bulut. Küyüsü, jalgan süylüsü, ayağlığa kanday mamile bolusu gerek. Müslüman azir kılıp da jalgan süylemeş gerek emes mi? Küyön bulur, bol boz kadar jalgan ay köp süylüyüd. Özünde olgan işe niştin kadırın bilveyt deyid. Dua kılas inşallah, cakşıma bile kılıveriniz. Al, özünün milletin atkarması da satkara veriniz, inşallah bardık orduna gelir. Oldu. Tamam. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbena atina fid dunya hasana. وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه اللهم أرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم وفقنا لما تحبه وترضى اللهم وفقنا لما تحبه وترضى اللهم وفقنا لما تحبه وترضى ربنا هب لنا من لدنك ذرية طيبة إنك سميع دعاء ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار الله سبحانه وتعالى اوقان sözümüzü uğup düşünüp amal qılıp jana başqalarga jetkirgende Xuday Taala nasip qılsın. Xuday Taala o tüştön bir mesele qoyatız. Payda bolgon soobtordu bizden dua talap qılğan, dua ümit qılğan ata-enelerimizge, çoŋ-enelerimizge Tayata tayinelerimizge bağıştağan boldu. Kuday başlılardın barın beyişten orun versin. Kuday Taalam karız zıvarladı karızlarından kutkarsın. Oğur vatkanlarına şifa versin. Kuday Taalam iş yokturuğu iş versin. İşi yürüyüş büyüyatkandan iş yürüyüşkandı Kuday nasip kılsın. Acıraşkandar ceraştırsın. Tarınışkanda tavuşturursun. Boy doktorunuz büyülenip büyüyüge teyli kızlarımız büyüyüge teygende Kuday nasip kılıp perzenç yokturuğu perzenç versin. Kuday Taalam Üyü yokturuğa üyü versin. Uyu yokturuğa uyu versin. Karız varlar karızlarından kutluğanı Kuday'a nasip kılsın. Başka bir musulmanga degen yüreğimizde tırmaktın ağın çalıktağı gek saktı o caman görüp olguysun. Kuday'ın bardığımızı bardık musulmanlarga cakşı görgündü. Bardığına ırayın bergende Kuday'a Taalam nasip kılgan bolsun. Kuday'a Taalam namazga bekem kılsın. Namazın rahatın. Müslüman bolgonun rahatın sezgende Allah subhanahu wa ta'ala nasip kılgan bolsun. Kuday Taalam kimdin jüreginde, kökürüginde, gödönünde kıt daygılıp uyutup saktap jürgen özün tilek duası var. Oşol duanın barın Allah Taala kabul kılsın. Kudayım şermende kılbasın. Kudayım şermende kılbasın. Kudayım şermende kılbasın. Oğullarımızdan, kızlarımızdan cakşılık gösterdiğinde Kuday'ın nasip kılsın. Adaldan gelen rızkı versin, haramdan alıs kılsın. Cakşılarına şerif, camandan alıs, oğvas, oğmat, dayavas, tağlayı versin. Kuday'ın malı kulum desin. Özünün pendesine böyle durgan cakşılıklardın, nazı nimetlerden bardığın Kuday'ın nasip etsin. Alıs dedi, jüreğisi var Kuday Taalam, caman sözden, caman gözden, caman koldan saktasın. Bürünü soğuk diline saktasın. Soğuka üşütmesin, ısıka uyguzmesin. Kudayım ıntımak versin. Kudayım özümüzün çoğunlarımızga, cetekçilerimizge itaat kılgandı, moyun sungandı Kudayım nasip kılsın. Uşul meçitte kurup, negizdep, kuşerde bağrımızga başbolgu nakip hazırattın Kudayım Taalam din soğuluğun çın kılsın. Tileklerim versin, ıntımak versin, uğuldan ıntımak versin. Uşul meçitte karmak durgan sopularımızga, karlarımızga, moldakilerimizge Kudayım Taalam dileken tileklerim versin. Kudayım bizi kütüatkan atenelerimiz, bir tuğgandarımız, ballarımız var. Kudayım hoşlarım dileklerim versin. Kudayım erkekti ayaldan ayal etme acıratmasın. Balda da atenesinden acıratmasın. Kudayım özünün başkağa muhtaç kılmasın. Kudayım Taalam elimizde saparda cüreğiz bardığımız tınşçılık, amançılık versin. Kudayım Taalam el başkargan çoğundarımızga, dinimizge, elimizge, yurtumuzga, dünyamızga, akıretimizge paydalı bulunan çeçimlerde kavul alıp, Ceke kızıksan, coğurtturup, Kuday için razılık kılatırgan, cakşitlerdi kılganı Kuday Taalam nasip kılgan bolsun. Rabbena atina fid dunya hasene.
ve fil ahireti hasene ve qina azabener amin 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 bir rahmet. Thank you.